Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja bicíbbar, 17 tarík januwari 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Acmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bola zuri Bormát fargarái dibou de híanoré dhoóñrai hoek dinor bútore Indhiyattú Bangladec faraiyé goi házaror uore Ruáingga ókkol. Dozenor uore farar Mog zimmadar ókkole dorhás tulí diyé hamottú estefa dibar. Mog áñtiyar dóijje de dháiya de militharir mazé larái lattát solonor zoriya begór wá forer elakar Mog ókkolottu. Bormáre dec bidecí tokkat sóoledde híanot Bormáttu dhoóñr kimot mager Cainai. Bidecór hóboror surhí. Hókumotor hélaf hórtal goróiya ókkolor uore bic wala ges maijjé Sudanor fulice. Hóboror húlasa. Bormár hókumotor lamba thaimor jenosaidor zoriya Arkanor otóni Ruáingga ókkolottu fura duniyair kuna kuna sáhar náhar ói zagói foijjé de héçe bútore hoek házar Ruáingga ókkol Indhiyat sáhara luwa foijjé de asé. 2012t hókumotor modot loi atongwadi Mog ókkole Arkanor Ruáingga ókkolor uore ektorfiya kúni hamla gorí ogona manúic mari félai lakór uore Ruáingga ókkolore decór bútore begór maincór kemot foóñsai di ar hodúnore hosúri sára Ruáingga ókkol mamolat baza asé hoi nahókkot gereftar gorí ziyól maredde híanolla Ruáingga ókkol mojbur ói oinno decót sáhara loito za foijjé de héçe bútore kessú Ruáingga ókkol Indhiyat sáhara loito giyé de héçe hókumotor átot dóra fori bosóror for bosór ziyólot rakí baade Bormár hókumote Ruáingga ókkolore jenosaid goijjé de híanolla fura duniyaiye Bormár hókumotore saf dedde thaimot Indhiyar hókumote Bormár loi gom kuwalaibólla ziyólot accíl de, kintu kessú Ruáingga ókkolore duibar gorí Bormár imigreconor átot bola zuri gosái diyé. Híyar baade ziyólot aró Ruáingga ókkol asé de híinoré adde Indhiyat UNHCR or tole sáhara loi táikke de Ruáingga híinoré yó bola zuri Bormár hókumotor átot gosái dibou hoódde híanoré dhoóñrai Indhiyat sáhara loiyé de héçe bútottu gelde hoek dinor bútore 1300 foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecót foóñiccé goi buli gelde hailla Bangladecór ofíciyali hoiyé. Bormár hókumotor jenosaidottú foran basai Indhiya sáhara loito giyé de Ruáingga ókkolore Indhiyare hókumot gorédde Modi hókumote bola zuri Bormár hókumotor átot gosái dibólla mojbur gorédde híanolla dec bidecí insáni hókor dhái ókkole Indhiyar hókumotor bura toskara gorér. Gelde hailla foijjonto 300 femilir 1300 foijjonto Ruáingga ókkol Indhiyattú Bangladecót fara goi foijjé buli Inter-Sector Coordination Group, ISCG r hotá hoibar ejazot asé de naiye naiye AFP hóborot hoiyé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí uggúa Ruáingga, añí Indhiya Jommu Kacmirottún hoóidde. Foóila cúruttún añárar Ruáinggar hálot ki buli hoilé, añáráre Bormá sorkare jenosaid goijjé, añárar maa bóinaindóre rep goijjé, burai goijjé, yá baade añárar bái bóinaindóre haitté, maijjé, guli mari mari félaiyé, yá baade añárattún dece bidece ói zagói foijjé. Éçe bútore añára hodún Indhiyar mazé foóñici giyé de. Añárar hálot foóila hondilla accíl, ehón hondilla soler, yá baade hondilla óibo de yían Allah behétor zane. Foóila guzori giyé de yíanor hotá hoitó sailé, foóila cúruttún añára aiyóre ek ekzon ek ek zagar mazé accílam. Kessú manúic Háidrabad, Memat, Dilli, Hariyana, Jommu Kacmir. De ze ziyót ham gorí fari, ei hísafe gorí ek ekzon ek ek zagar mazé accíl. Toóu añárar hálot foóila ze zendilla ziyán ham goittó, kessúye mozduri goittó, kessúye dheli ham goittó, kessúye meçi kura ham goittó, toóu ek ekzone ek ek dhoilla ham ókkol goríto, ar kessúye hosara bisara feçaiyóre híin besiyóre híin tará bou fuain falitó. Toóu foóilar hálot beci alhamdulillah, beci thík accíl. Ehónor hálot ki hoitó sailé, ehón 2016 óite añárar uore beci sókto, mane ki, sorkare zur goittó sar. 2016 lóti cúru goríyore eçé, mane ki, sorkaror torofottún kessú lec ókkol goríto. Góror mazé manúic hozon asé, baade tuáñr nam ki nam, tuáñr bafor nam ki nam, tuáñr maar nam ki nam, tuáñr fuaindór nam ki nam, tuáñr bái boinor nam ki nam, yá baade tuñí Bormá hon zagar, yá baade tuáñr state ki, tuáñr district ki, tuáñr Zila ki, mane ki tuáñr fura sompunno mane data bayu bekkín ítara lekí lekí fura goittó. Iín goittó de hín ítara nize ain goittó, fom ókkol dito hín, zun niki mazi ókkol asé, mane ki kemor mazi ókkol asé, alok alok kem asé, mazi ókkolore dito, mazi ókkole fura goríyore dito, incállah. Toi ehón 2018 maze beci sokto gorí sorkar ókkole añárare mane ki saf ókkol dhaler. Yar age onorar hañse bout mesej ókkol uiththé, añára iín no diyum. Iyanor maze añárattu cók asé, mane ki añára iyanor maze dhor lager, en ókkol hoil. Toi iín bekkín hoi baade yó sorkare hoódde no, iín diya foribó, gora foribó, hámaka tuáñra zodi eçé táko dóile hámaka diya foribó. Toi añára hoóidde thík asé. Toi añárattún UNHCR e uggúa hotá hoil añárare, ze cómot maze añárare UNHCR or card dóijji añára, UNHCR or torfóttun hokkán hotá hoil de ki, tuáñra zodi ki Indiyar maze táko dóile tuáñrattún Indiyar kanun mana foribó. Toi añára hoódde Indiyar kanun manibólla bóli razi así. Añára honó Indiyar kanun no manidde noó. Toi Indiyar kanun mozin sailé añárattún fom iín fura gorí diya foré. Kiyólla añára honó hóraf manúic noó. Añára hoódde hodún decóttun dec sáriyoré bidecór maze fana loi táki de. Ítara zeén hoó yián gorí do añára. Ehón hodún biometric uggúa gorédde, zibá niki 10 holo 10 fá thíp. Íbar maze fura, í fura bekkúlun aái zagói. Biometric añáráre gorér íballa bóli añára bout manúic ókkole eçiyar Indiyar maze zedún niki asé manúic ókkole kúb ítarar loi suwala sali goijjé sorkaror loi, sorkare hoódde iín honó tuáñrare Bormar maze fargara dibálla gorídde noó, ibá óilde añára tuáñrare UNHCR or matáti etodin accíla, ehón tuáñra sorkaror matáti ói zaibállai, sorkaror gona bútor golaibállai. Toi ítara hoódde ki sorkare no zane, eçé Rohingya ókkol hodún aiccé, hon hoçé táke, yián sorkare no zane, yiánolla bóli añára biometric ibá gorír, list iín gorídde, sorkaror matáti sorkaror gonar bútor golaidde, ítara eén hoiyóre juab de. Ehónor hálot hoito sailé ókkol zulum háiye de manúic ókkol, ítarattún dilor mazé hámica dhor Bormar gua táiye, ki bóli hoilé, honó añáráre sorkare, India sorkare policy goríyore añáráre biometric ibá loiyóre ekkuare Bormar mazé honó di félaibo né, eén hoiyóre insán añárar Bormar manúic ókkolottún dhor faida óigiyoi dilor mazé, dhor hóuf ibá faida óigiyoi. Dhor faida óigiyoi ónor fore ehón manúic ókkol zar botete tete zun niki manúic accíl, tarár zorurotor zedún niki jinis fottor accíl, saman accíl, hín bekkúlun adámuli besi besi kissú manúic Bangladec zargói, kissú manúic ódottu lori ar mikká zargói. Kiyólla bóli hoilé manúic ókkolottu dhor faida óigiyoi dé. Honó añáráre sorkare dóriyore Bormar mazé di félaibo né, ókkolottu dhor faida no óito. Yar age sát zon manúic Asam Monipurottún Bormar mazé fargerai diyé, ítarare deport gorí diyé. Aró fañs zon manúic Januarir mazé, 2019or mazé fargerai diyé. Yíanolla bóli manúic ókkolottún aró dhor beci dilor mazé hóuf faida óigiyoi. Yíanolla bóli manúic ókkol zargói. Te Bangladecor mazé ehón fúna zadde 1300 loti manúic Indiattún giyé de yían. Jommu Kacmirottúno giyé, ar Dillittún, Háidarabadottúno giyé. Te endilla alak alak zagattún manúic zat asé. Te manúic hín zadde hín, ehón bordaror mazé tarálla hodún luksan, tarár malsamana, nizor zorurotor jinis, tiañ foicá, hodún loólanot ói zargói. Yá baade añárar hálot Allah behétor zane, fisóttu zai ki óibo. Gelde macor loti Mog átiyar dóijje de dhái Arkan Armi adde Bormar militarir mazé Arkanor alok alok thon ókkolot larái solodde híbat gelde 4 tarikká Mog átiyar dóijje de dháiye Busidongor oror hissát ekku fúañti BGBr gáñthi sairganot hámela gorí 13 zon BGB mari félai ar hodúnore gáil gorí baade Arkanor hálot aró gorom ói zai. Mog átiyar dóijje de dhái Arkan Armire atongwadi tonzim hoi híbare hótom gorí félaibolla Bormar president ofisottu militari ókkolore order diyé. Híyar baade loti Bormar militari ókkole elakar Mog ókkolore Arkan Armilloi taallukat asé hoi elzam lagai moddima gorédde híyanolla fura Arkanot 30cán foijjonto farar Mog zimmadar ókkole zimmadarittú estefa dibolla alok alok thonor General Administration Departmentot dorhas tuli diyé buli Mog siyasi party ANPr membar ekzone hoiyé. Mog átiyar dóijje de dhái adde Bormar militarir mazé larái soler loti Bormar militari ókkole farar zimmadar loi uddúa oinno dhái dhoóñr ókkolore Arkan Armilloi taallukat asé hoi elzam lagai gereftar gorédde híyanolla farar zimmadar iín hamottú estefa dibar dorhas tuli diyé de buli hoiyé. Farar zimmadar ókkolottú hár ekzon loi taallukat gom raká fore, zodi no raké de óile tarár janor uore hótara asé. Lekin ehón hítarar hélaf hókumotor orotokar zimmadar ókkole moddima gorédde híyanore tará dhorar buli ANPr parliament membare hoiyé. Mok átiyar dóijje de dhaáiya de Bormar militarir mazé Arkanor alok alok thoónot larái solédde híba gelda haillayó Mongdó doine Re Ome Mok farar dhake dhoóñr gulir abas loi guli salasali óiye buli faijja maincé hoiyé. Gelda hailla 16 tarík duñijja 2 baze guli maramari soli baade fara híyanot gór ekkán furai diyé buli hoiyé. Lekin gór híyan hontará furai diyé de híyan aijjó faijja maincé fakka gorí nofaré buli hoiyé. Gelda hailla maramari soille de híbat ekí farar 10 bosóijja de 18 bosóijja Mogor fuain duizon gail ói 200or uore Mog ókkolóttu dhákor fúngiri kiyang ókkolót zai sáhara luwa foijjé buli hoiyé. Gulir zohóm faiyé de Mogor fuain dunízonoré fúañti fúañti Mongdór hospitalot foóñsai diyé buli hoiyé. Ar Mok átiyar dóijje de dhaáiya de militarir mazé larái lattát solat roiyé de híbar zoriya elakar Ruáingga ókkol niyala gola gorí nofari ódor baáre duk far buli Mongdóttu hoiyé. Bormar militari ókkole Arkanor Ruáingga ókkolor uore jenosaid goijjé de híin loi uddúa oinno oinno estet ókkolot insaniyotir hélaf jurum ókkol gorédde híinor babote Bormar jenosaid goróiya militari ókkolore dec bideci kanunor tole aníbolla duniyar insani hókor dhái ókkole kucíc gorédde adde UN Security Councilot Bormar hélaf honó ekkán fáisala loibolla kucíc goille Caina de Raciyaye bitu mari Bormare duniyar safottú basaibólla tará kucíc gorát roiyé. Cainaye Bormar hókumotóre duniyar safottú basadde híyanor bodolat Bormar am maincé Cainar hókumotóre dito nosadde Kecin estetor fanir ban híbare dubara cúru goríbolla Cainaye Bormar hókumotóre saf der. Fanir ban bañdíbar 3.6 biliyon US dolaror projek híba uttor Kecin estetor 600 eskuayar kilomitar murailla zagat bañdíbar hotá accíl, ze bannuattú 90 bák takot Cainat loizaibar razi robot accíl de híyanore 2011or hókumote batil gorí félai. Cainaye goittó saádde faní bañdor projek híbaye decór hókkulónottín aró lamba Irauddi doijjaré foijjonto bon goríbar torika loi bañdíbolla sar. Ziyánolla elakar Kecin loi uddúa fura decór maincé projek híbar muhálefot gorí 2011ot President Tenzingor thaimot projek híba tíya gorái félai. Lekin ehón Cainar hókumote Bormar jenosaid goróiya militari ókkolore duniyar safottú basadde híyanor bodolat Kecin estetor faní banor projek híba aró ek mottó cúru goríbolla Cainaye Bormar hókumotóre saf der buli hoiyé. Yar bútore Bormat asé de Cainar embesidar Kecin estetot sóforot giyíl de híbat faní ban híbar muhálefot gorédde Kecin ókkolore dóñk lagaiyé de asé buliyó Kecin siyasotdar ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Sudanot hánar saman loi uddúa oinno jiníc fottoror dam bari zargói de híinor fúañti fúañti decór juan fuain ókkole ham nofadde híyanolla fura decót gelde hoyek háfta dóri hókumotor hélaf demonstration cúru goijjé de híba notámai Kasala fuk cóorot gelda hailla cót cót Sudani ókkole hókumotor hélaf hórtal goittó laimmé de híbat fulise hórtal goróiya ókkolor uore bicola ges maijjé buli hoiyé. Gelde macór lóti Sudanor presidentoré hamottú lami zaibar dabi loi házar házar maincé demonstration gorédde híbat homot 24 zon manúic mara giyé de asé buli hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkigín aró ek mottó sai. Bola zuri Bormat fargarái dibou de híyanore dhoóñrai hoyek dinor bútore Indiattú Bangladec faraiyé goi házaror uore Ruáingga ókkol. Dozenor uore farar Mog zimmadar ókkole dorhás tulí diyé hamottú estefa dibar. Mog átiya dóijje de dhaáiya de militarir mazé larái lattát solonor zoriya begór uáforer elakar Mog ókkolóttu. Bormare dec bideci tokkat sóoledde híyanot Bormattú dhoóñr kimot mager Cainaye. Hókumotor hélaf hórtal goróiya ókkolor uore bicola ges maijjé Sudanor fulice. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar vision soóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.